Октиабр 26, 1994 шықәса рзы Борис Ԥачлиа напхгара зиҭоз агәыԥ Дед аҿаԥхьа дҵаны иқәгылан Очамчыра иӡхыҵраны иҟаз абаржа иаԥыланы ақалақь аҭарцәра. 32-ҩык рыла ишьақәгылаз агәыԥ ирылшеит ақалақь агәаҟынӡа инеины аанкылара, аха иҟаз амшцәгьа иахҟьаны абаржа ӡхыҵыртә изыҟамлеит. Ари ажәылара аԥсуа еибашьцәа лымкаала рҽазыҟарҵеит. Очамчыра ақалақь алаларазы ажәылара азгәаҭан х-хырхарҭак рыла. Аӡиас Аалӡга аԥшаҳәала идәықәлеит Борис Ԥачлиа напхгара зиҭоз аибашьцәа ргәыԥ Дед. Аҷкәынцәа даара аџьабаа рбеит аҽны, аха абраҟа аӷа ишьит ирацәаҩны, ҳҩызцәа амашьына аҟны иҭаблыз рацәаҩхеит, 18-ҩыкы ҭахеит аҽны. Атрагедиа ӷәӷәан, Гагра аашьҭахь атрагедиа ӷәӷәаны иақәгылеит Очамчыра араион аҟны. Ушьҭа даҽакала ҳцалароуп, арҭгьы ҳхамышҭыроуп, гәыкала есқьынгьы. Аҿар аҵара зҵо иааины абраҟа шәҟәқәак шьҭарҵарц зегьы, зегьы бзианы иҟаларцоуп иаҳҭаху зегьы. Агәыԥ Дед аибашьцәа ирылшеит Очамчыратәи араионтә милициа ахыбра аанкылара, аха егьырҭ агәыԥқәа ақалақь иалалартә еиԥш алшара ҟамлеит. Аԥсуа еибашьцәа мхьаҵрада ԥсыхәа рмоуит. Дара Бедиа ақыҭа ала Тҟәарчалҟа идәықәларц рыӡбеит. Ақыҭа абжьаларҭаҿы заазгәы зҽанны итәаз аӷацәа ҳаибашьцәа уи аҭыԥ ианазааигәаха амацәаз иҭаркит. Аиҿахысраҿы аԥсуаа рганахьала аԥсыҭбарақәа ҟалеит. Усҟан фырхаҵарыла иҭахеит 19-ҩык аибашьцәа. Абаржа ҳаԥылоит ҳәа ҳаагәышьеит. Абаржа ҳанаԥымла, Очамчыра ҳалалан, амилицианӡа ҳнеит, ҳҩызцәа ҳакәын зегь ҳшеибгаз убранӡа ҳнеит, ҳшеибгаз ҳалҵит, убрантәи абранӡа ҳахьааз, абра ҳзықәшәаз зегьы ирдыруа усоуп. Ҳашьцәа, ҳҩызцәа, ҳақәлацәа абра иахьыргәалашәо ҭабуп идуӡӡан, даара иахьа ԥыҭрак аамҭа ҵуеит, Фредик, абас иҳамбеижьҭеи аҷкәынцәа абра, ҳгәы иахәеит иахьа ҳашьцәа ахьыргәалашәаз. Ҳара усгьы зыԥсы ҭаны иаанхаз ҳаауеит есышықәса, аха иахьа абас аҷкәынцәа, ахәыҷқәа, ажәлар ҳгәы иахәеит иахьыргәалашәаз иахьатәи амш. Избанзар, иҳамҳәаргьы ауӡом, абри ахҭыс убысҟан аӡәҵәабжьы еиԥш убыс ацәа иалазгьы ԥыҭҩык аанарԥшит. Макьана убысҟантәи аамҭа ацәа иалазгьы ирацәан макьана иҟарҵоз рзымдыруа рыҩны итәақәаз, аха абри аҵәҵәа еиԥш, абри ахҭыс аҵәҵәа еиԥш иаанарԥшызгьы даараӡа ирацәоуп. Убригьы ҳхамышҭыроуп. Даара имаҷ усӡамызт Тҟәарчал азыҳәан, 19-ҩык аҷкәынцәа иреиӷьқәаз акьалантарқәа аҷкәынцәа ибылны иҷыҷны инаргеит агород аан, даараӡа ихҭыс ӷәӷәаны, гәыҿкааганы убыс ирхыргеит ақалақь Тҟәарчал аҟынгьы. Иааидкылан Очамчыра ақалақь ахақәиҭтәразы, октиабр 26, 1992 шықәса рзы имҩаԥгаз ажәылара лыҵшәадахеит, аха ҳаибашьцәа даара аԥышәа ду рнаҭеит. Есышықәса ари амш аҽны афырхацәа ахьҭахаз абаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵоит аибашьра аветеранцәа, араион анапхгара, иҭахаз руацәа, рҭынхацәа. Аибашьра амца ашыра иалҵыз ируалны ирыԥхьаӡоит иҭахаз рҩызцәа рыхьӡ анаунагӡатәы. Алиас Қәарсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.